il arrive un moment où l'on réalise que l'amour, aussi fort soit-il, ne suffit plus. Les disputes prennent le pas sur les sourires, le silence devient pesant et la question s'impose. Faut-il continuer ou se séparer? Rester dans une relation qui t'éteint, c'est aussi une forme de séparation avec toi-même. Aujourd'hui, parlons honnêtement de ces signes qui montrent qu'une séparation peut être l'acte le plus sain et aimant à poser. Même si ton cœur s'accroche, il est temps de regarder la réalité en face. Je suis là pour t'aider à y voir plus clair et à choisir ce qui est le mieux pour toi. Premier signe, l'amour n'est plus partagé, tu donnes sans jamais recevoir. Tu portes la relation à bout de bras, tandis que l'autre semble absent, indifférent. Tes efforts sont accueillis par le silence ou l'agacement, et tu te sens seul, à lutter. L'amour ne peut pas survivre à sens unique. Si tu es constamment épuisé par la relation, c'est que l'équilibre est rompu. La réciprocité est le fondement d'un couple sain. Demande-toi, te sens-tu vu, apprécié, soutenu? Si la réponse est non depuis longtemps, il est peut-être temps de cesser d'arroser une plante morte. Prends cet amour et commence à t'arroser toi-même. Tu mérites une relation où l'énergie circule dans les deux sens. Deuxième signe, ta paix intérieure s'est envolée. Une relation saine est un refuge, pas une source d'angoisse. Si rentrer chez toi ou voir un message de ton partenaire te stresse, ton corps t'envoie un signal d'alarme. Marcher sur des œufs, éviter les sujets importants, vivre dans la peur d'une dispute, ce n'est pas normal. Cette tension constante te vole ta spontanéité et ta santé. Si tu te sens mieux loin de ton partenaire, c'est un signe qui ne trompe pas. La paix n'est pas un luxe, c'est une nécessité. Une relation qui détruit ta sérénité t'empêche de t'épanouir. Tu mérites un amour qui t'apaise, pas qui t'épuise. Si rester coûte ta paix, le prix est trop élevé. Parfois, ce n'est pas le manque d'amour, mais l'incompatibilité de vos valeurs qui séparent. Les rêves, les priorités, la vision de la vie divergent et les compromis deviennent des sacrifices douloureux. Si vos chemins s'éloignent, la frustration et le ressentiment s'installent. Les différences profondes sur la famille, la carrière, la spiritualité finissent par creuser un fossé impossible à combler. On peut aimer quelqu'un et réaliser qu'on ne veut pas la même vie. S'obstiner, c'est se condamner à l'insatisfaction. Parfois, le plus grand acte d'amour est de laisser chacun suivre sa propre route. Le respect est non négociable. Si ton partenaire te rabaisse, minimise tes réussites ou ridiculise tes passions, ce n'est pas de l'amour. Les insultes, la manipulation, le gaslighting détruisent de l'estime de soi. Une relation saine repose sur l'égalité, pas sur la domination. Le respect, c'est aussi entendre tes limites, respecter ton intimité et te consulter pour les décisions importantes. Le manque de respect, même subtil, est une pente glissante vers la destruction émotionnelle. Tu ne mérites pas d'être rabaissé ou ignoré. Il n'y a aucune excuse valable pour le manque de respect. Si tu te reconnais ici, ne cherche plus d'excuses. Protège-toi. Ta santé mentale et ta sécurité passent avant tout. Le signe le plus intime, tu ne te reconnais plus. Pour plaire, tu as renoncé à tes passions, tes opinions, ta spontanéité. Tu t'es effacé, tu as mis tes besoins et tes rêves de côté.
Tu es devenu un personnage secondaire dans ta propre vie. Une relation saine t'aide à grandir, à être pleinement toi-même. Si tu as perdu ton essence, il est temps de partir. Non pour fuir l'autre, mais pour te retrouver. La seule personne avec qui tu vivras toujours, c'est toi-même. Comment savoir si c'est la fin? Quand ton cœur veut rester, mais que ton âme te supplie de partir. Se séparer n'est pas un échec, c'est parfois l'acte d'amour le plus courageux envers toi-même. Partir, c'est permettre à chacun de guérir et de retrouver la paix. Si tu sens qu'il est temps, pars avec amour, sans haine ni amertume. La fin d'une histoire est souvent le début d'un amour plus vrai, celui que tu te portes à toi-même. Prends soin de toi et souviens-toi, tu mérites un amour qui t'élève.